Assalamualaikum teman-teman. Nah, kali ini aku mau kasih tahu cara membuat obat batuk secara alami. Berhubung suami aku sedang sakit, jadi aku kepikiran untuk buat obat batuk yang alami gitu loh, guys. Nah, di sini kita hanya butuh satu jeruk nipis, terus satu kecap sedap manis. Nah, di sini kalian boleh pakai merek lain ya, guys. Dan kalau aku sih pakai kecap sedap. Selanjutnya satu buah pisau, gelas, dan sendok. Cara yang pertama, kita potong jeruk nipisnya menjadi 2 potong juga bisa. Lalu kita masukkan perasannya ke dalam gelas. Satu, 2 aja pun nggak apa-apa ya, guys. Dan lalu kita kasih kecap sedap tadi, dan di sini kecapnya nggak perlu banyak-banyak, guys. Cukup 1 atau 2 tetes aja. Satu, udah berapa tuh? Nah, segini aja ya, guys, secukupnya. Oke, kita campurkan. Jangan lupa diaduk ya, guys. Dan biasanya ini sih, obat ini taunya dari nenek moyang dulu ya, guys. Jadi kita coba-coba juga kan. Tapi biasanya aku kalau batuk pakai ini juga berhasil, guys. Jadi kalian boleh coba di rumah. Dan sudah jadi deh. Oke, siap disajikan. Terima kasih. Yaudah, sekian aja cara membuat obat batuk secara alaminya. Dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Bye bye. Assalamualaikum.